Hello friends, I am so no joto nai tono rungna friend tini na post onkor mane amake Indian Navy na hoite post onkor ifakya official notification gangkai sangoro na lengnai bini education qualification age rok tai nakong mane bin tam rogo jago nanga borok song beong no bini bising semal lai kan nor nai tono bin tisin paithak jarang friends sangoro apply khanya boi pulya education qualification nangnai ro 10 pass ngono apply khaiman nai jarano 10 pass ng jokoro apply khaji ke oro apply khanya bogai salatai beri korong ni nyawa jaga apply khaiman nai gawan bising oro cv ka salatai beri phono jaga jarak sikli borok simano apply khaiman nai ke o jaga o cv ka apply khaijana koro online bising te apply ma khanyai bini o jaga vacancy na ligana vacancy koro 100 tang ho gawan bising beri rong bogai 20 ta salai rong ni 80 ta ke baki o jaga education qualification ko jara 10 pass borok simaro apply khaiman nai kore age sike age nga koro 1 tarik May 2002 ke apun thesina jago 31 October 2005 ni bisingo jorino ron date of birth ng thangkana ro ajob ni bagi apply khaiman nai garo sangna ligani material status kanong na pulyap saka dara tai sikla brai moro simna apply khaiman nai gajaro ro kajak ro brai apply khaiman ya ge sangyang la ligani bini o jago salary details sanggang ka sangoro noka pulyani bosoro noro 30,000 khlainai protect mas betan mannai abai ge second year ro tongoro 33,000 30 year angkoro 36,500 khaimanai abon pore o jago 40 year angko 40,000 khainai betan mane abon bisingo norok no rijaknai hand salary abo 73% gangke o jago fika o jago contribution o jago fund ka 30% khainai nongno ka bagyan ro government nongno fund nai 30% khainai ke sang tabong nali fino jago bini yang taitam sekiara life insurance rong bagi sekiara life insurance cover rong bagi sekiara debt compensation rong sekiara jaga 40 lakh abai kia jaga beong no sumnoka gasang yang tiap sile naligana yang brok taitam sekiara maka selection process nalenya selection process kia jaga sekiara nara 3 step pulya o jaga parma khanyaban porenda rong ni o jaga bagi select nai ka pulya o jaga short listing computer based online examination na on pura hanya writing examination na on pura physical fitness test na o jaga on pura medical na nai brok ke sangabo pulya naligana o jaga bro step 1 o sagia bro ke thau sang nuka short listing o jaga exam nai online o jaga computer based test nai o jaga abon pore kai o jaga writing examination nai ke sangabo to saiman kha pulya computer based examination nai abo qualify ba khanyai abon pore ko jaga bro cpk minimum height ko jaga wa sala rong bagi rajaka 155 cm awan pare bri rong no rajaka 152 cm gaba kan tattoo ganang rong bu second rok purnya jikam ke tattoo ganang rok gaba ke o jaga cp ka regulation regarding height relation burjaka o jaga brong no website thangai norok nai mannai ke yang tei ba sekya borok omong kai oro sekya visual standards borok sekya ra battle eye rok da borok jodon sekya kor training nai nongni training ka kor May ni 23 ni thejin changja sinai May 23 ni thejin ro training changjang nai training jaga ka jaga wa chilka Odisha wong nai omon training ga bai kana yang tep sibika borok gaba ke sonoko ro computer based examination bhage phanyai oro question phanyai nongni 50 ni abahike no jaga o cp ka boro oro question paper will be o jaga no ka hindi ta english o jaga o phanyai oro jaga o ka mark gatamo 1 mark ni phanyai kaise question 1 mark ka jaga hindi ta english gaba ke no je type phanyai multiple choice bo phanyai o jaga ke oro c number se ke boro oro ka to section o jaga sekia oro hangka ndoro nugui tongo science mathematics and general awareness ni o jaga phainai question ka bai ka jaga number dio sekia mo hangke oro 10 standard ni simple papers ni o jaga examination ni o jaga available o website tongo aro nor thangi nei mannai ka bai kan duration time da jaka jaga exam ni bagani 30 minute jaka 30 minute bisinga nor parikha complete ma khanai ke yang taitam sekia o sangna le no sasa ke nor na tungdi gor penalty wrong answer rong bugu sekia no 25% khanye ka tang nai wrong answer kan ka ro nor clear hai pore ne fiti gor examination fee nang nai examination fee kora 550 taka nang nai bon pura gst soho jago nang nai rang
Gawan pore songtam nalian stake to maka writing examination abon pore orang nai physical fitness test abon pore medical test ngai jago angkai oro pila songali kana oro writing examination bagi sekia bora omo angkai noro oro exam ar nai omo angkai abon pore angko jago sekia bora oro physical standard test abo qualifying nai fitness physical fitness test oro qualifying nai noro o jaga o sekia borok oro norok oro 1600 meter makhajingnai 6 minute 30 second ni bisingo norok omono parma khanya 16 kilometer no kaba haike no jo female long bagi rekho jaga o 8 minute abo borok makhajingnai o jaga o 8 minute sai sakang no jaga 16 kilometer khajige parmangnai garo merit list ongkana norok ni performance naine borok merit list tiklainai nongni writing examination katai o jaga o forok ni bir MR aborok norok to kaham ko pornya sire o jaga o ke norok merit list ongkana nongni performance ni bisingtei garo number 3 stake 3 o tongoro final and medical examination o jaga final recruitment medical rong bagi sike o jaga norok awasta pornya je medical standards rong sike borok pornya norok awasta sike garo gender rong bagi sike oro pregnancy rong bagi sike o jaga norok pornya je gajaro select nai borok ni bagi oro sike police verification rok nai apte rok sike oro kwbangma sike abo norok pornya je o jaga o tebo sike borok how to apply khaijana o jaga o norok nugui tongo mangke siangui toka 8 tarik December 2022 tinin texin changjaka tinin texin changjaka last date sijaka oro 17 tarik December 2022 oboni bisingo noro apply ma khainai ke oro apply khainjak teacher apply khainang musngai garo photograph rong bagi sike photograph ongka passport size obo hai color rok nangnai photograph gabon oro osta pornai singsi oro 10 kb abo rok sike boro suk size rok nangnai hinai garo important information rok sike o jaga mobile phones any other communication device are not allowed dokun sike o jaga o ke kwbangma norok abo sijak oro pornai sidi aste aste class date wngka tongmani sai rakam 17 tarik December 2022 mo last date abo sijak norok apply ma khainai apply hingka to tinin texin changjaka abo norok jotono saimanka ke tinin video asung sinai norok jotono naitongnai rong no ani paiphlaya hambai tai jori norok sajak tongkha like ready comment kai sungui mano jekono osubida wngkha khe gabon pore jori norok mohai tebo video mano musangko o channel subscribe khai tongdi sob samai o channel bisingtwi o mohai job ni notification manui tongnai asung nung sinai tini video hambai।